Sahalak tokoh spiritual, manang tokoh politik sian India, ra jok tabigi mana marhuar si Mahatma Gandhi. Terkenal dok kamang bana marhiti gerakan kemanusiaan dan diulahonna. Jala adong saada padohan ni Muhammad Gandhion taringo tuaka halak Kristen. Dilo ibana songono. Uji maju asal kaya mereka sing bersatu. I like your cross, but I don't like your Christians. Your Christians are so unlike your Christ. Nomor 8. Lomo doa umida Kristus mi. Alai dang lomo rohaku mida ha Kristenom. Lomo doa umida Kristus mi. Alai dang lomo rohaku mida ha Kristenom. Ha Kristenomu dang magobarhon Kristusmu. Your Christians are so unlike your Christ. Hidup ibadah. Buasa hidup ibadah songgunya kamang. Ujung kata ibadah pajupang dosa dan misionaris. Naro tu India namar keluar Stanley Jones. Jadi disitu si Stanley Jones sok mati si mah bagian. Bahasa Batak komarupani. Disitu ibadah mah. Nanti saya juto memakai hatani Kristus nasian dibeli di akka idatom alai puasa dang oloho jadi halak Kristen lomo doa mida Kristus mi alai dang lomo rohaku mida Kristen molo sudah halak Kristen tutu si tutu mangolu mangihutton pangajarion ni Yesus songon natar surat di dibeli rasa darion nunga sude indiaon gabi Kristen. Mengidaon na parjolo sianya kamang atong. Sasitong na namargora Kristen na kamang inang rebaja na poso hurian itu hata. Ikon adong do ciri khasnya. Orang Kristen harus memiliki ciri khas. Ciri khas di tonga-tonga ni parangguduan. Kamang do akainang hurian itu hata. Nuain daud tamak molaki ciri khas di sada huta. Ciri khas di Sion naki di sini marsaor mafumu akan aporsia di Yerusalem hati hai. Nuain taida makamang do akainang tada manang ciri khas sian dirita ciri khas sian dirim nama gobarhon Tuhan Yesus. Dipartikian si nuain ngakamang dangadung di huta dangadung di kota nama gobarhon hadirion na songon hutan halak Kristen contoh. Molo pedidok isiatar adong hidok buari kampung Kristen. Julu memang alai situ rok kalak Kristen. Jadi dah bahasa hidok kampung Kristen memang budang halak Kristen. Alai nanai idotan waing amang ina. Ciri khas itu dang boy be peak holan alani fisikna. Dang boy be hapiakan misada ciri khas alani hataridaanna secara fisik. Aduh hataridaan sian fisiki naboy gabi ciri khas ido na portu kamang nuai tasigati majo ciri khas dang holan marodolan tu fisik amang inang remaja na poso ala narumikut cipatarida honotta ima hadirion songon parhutaan ni halak Kristen nama gobar hon holong nama gobar hon dame nama gobar hon lastiroha songon napinataridahon Yesus Kristus. Nuaing tasigati ma turpukon jala tasigati ma rohata marhiti tulu sukun na boy huguri tok kami di son. Na parjolok kamang inang remaja na poso. Tutudo di akka harorota tubagas gari jaon nanaing mamuji Tuhan. Tutudo di haroromon nakamang inang remaja na poso memang nanaing mamuji Tuhan songon Sion. Tagobarhom majo on songon Sion na di badan diturpuk taon. Manang holan sebatas rutinitas. Apakah kehadiran kita semua saat ini memang karena kita butuh Tuhan? Apakah kehadiran kita saat ini memang karena ingin memuji Tuhan? Manang holan sebatas rutinitas. Alamarkur. Ati kenan akaman
Ala markur, marminggu mak. Daku botok, uju jupang minggu keluarga. Kebidang marminggu. Aladang markur. Tasigati marohata. Itu neng dohonoko. Memang nariko dohita. Pajupang doh Tuhan. Manang. Ala ni rutinitas ta sinaki. Kamang doa kainang ini mana perjulu. Nabadua hon. Buharo kamang inang remaja naposo adong do nabu igabe ciri khas. Nalao si patuduhonomu siat dirim tuhu maliangmu. Nalao magobar hon Yesusi siat dirim. Adong do manandang. Adong do nabo ciri khas si patuduhonomu siat dirim tuhu maliangmu. Nalao magobar hon Yesusi siat dirim. Asa mula manak itu padoa ni Muhammad Gandhi. Molo sudedo halak Kristen tutu mangulur mangihutton pangajarion ni Yesus. Songon atar surat di Bibel. Sadarion India nunga gabe halak Kristen. Jala tapaubuk matu hita. Molo tutu hita halak Kristen. Ruas tidak na horboon. Mangolu mangihutton pangajarion ni Yesus. Ngapojot gari jauh. Ngapojot gari jauh namang. Inang. Takasihatan. Bapak atuk matutu. Magandi tidak mau menjadi Kristen. Aladang tudos di ida ibana. Akala Kristen. Dang suman songon pangajarion ni Yesus. Batu au. Gabe Kristen. Sorong si tiruan siap kamu situn di Kristusi. Nya ibana. Patuluhon akamang dot akainang. Boha do tutu. Boha. Tutu dope di bata manang Kristus nataha porsiai. Tabahen gabe partano batoan. Benteng pangusadean di ngoluta. Manang. Nung ngasipata dang tapangasaho be Tuhani. Manang. Dang riko be Tuhani dihita.